Pour moi jazz et java c'est du pareil au même. Je me saoule à la Bastille et Noircy à Harlem. Pour moi jazz et java dans le fond c'est tout comme quand le jazz dit gommel, la java dit gomme. Mais quand le jazz est là, la java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air, il y a de l'eau dans le gaz entre le jazz et la java. Jazz et java copains, ça doit pouvoir se faire.